Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé safety edde security, safety security maincólla bicí zorurot de héçe bútore. Sobsete duniyair mazé bekkínolla zorurot, yáttu baró Rohingyalla bicí zorurot. Yián óilde aijjar hotá. Hotáte bicí. Boumu zomin thunge Bangali Bangali hoiyóre elan diyé. Zará uzan solor, azadir honókkan de Allar mazé kissú tuáñrare no de. Allaye hedayot douk bes. Allaye tuáñrare hedayot douk. Azadir cis yián tuáñrar bútore nái, tuáñrare keéngoillé azadir cis yián tuáñrar bútore gólibo hoódde, yián bicí mehénnot goillé hoóñzani, borna zibáttu ekkán uccáhito nái, yáni zibát ze honóggua maincóttu mehénnot nái, tez nái, gadá gura bec kom nái, manúic ibátti. Moge ká añáráre enguri zalaiyé maijjé haitté, añára ká yián no gorí, yiánoré dase bodola ká loi no fari, Bormaye ká enguri zalaiyé furaiyé añáráre haitté, añára bodola ká loi no fari, jonnot ká hamai no fari, héen hoiyóre zibáttu tez nái. Gadá gura loi bec kom nái. Kiyá? Añáráre Bangali hoiyé de aijja yó, goto hailla yó. Boumu zomin thunge hoódde, tuáñra Bangali ókkol, en hoódde. Ar Arkanor mazé zedún Mog asé, bekkúne añáráre Bangali hoódde. Ó koumoré koume lagai doódde, koumiyotor burai goródde manúic ókkol ziín asó, ze zeddúrot asé héddúrot. Azadir uldha solódde ziín manúic ókkol asó, ze zeddúrot asé héddúrot. Honó decót mazé e Ruáingga ózom óibar nái. Kiyá? Zar dec talla. Añárar dec añárálla de. Honó mikká aiccí, 1 bosór 6 mac táikki, 2 mac táikki, 3 bosór táikki, bicí táikki, alhamdulillah. Toiyari goró decót zaibolla. Toiyari goró decót zaibolla. Dec hoóde híyan uddúa endilla kimoti cis duniyair mazé. Imanor baade dec. Dec hoóde yían imanor hissár bútore yó. Imanor baade dec. Duniya yíanolla bicí zorurot de. Foriyar decótti aijja háliya foóru. Tuñí cahe eçe foidaic ó, cahe ba tuáñr yommat táko. Zetónot faro, zetókonot faro, nizor decólla toiyari goró. Zaibolla kucíc goró, foriyar dec eri dibolla kucíc goró. Decór zará uzan solor, decóllai toiyari zará nogorór, mani foriyar decót táito soóddiya. Duniyar kúlor bútore yían ze honókkan dec, Arkan baade tuáñllai yían foriyar dec. Foriyar decót táito soódde tuñí. Decólla toiyari nogoródde yían foriyar decót táito soódde. Notáikko foriyar decót. Yar 10 bosór age hondilla accíl, yar 20 bosór age hondilla accíl, yar 50 bosór age hondilla accíl. Oinno oinno maincór dec ókkol, bout dec uddá no accíl duniyar mazé. Zarátti dec no accíl, ítara dec ola óiyoré duniyar mazé 2 lombor, 4 lombor, 5 lombor hissár mazé tará goilló goi. Añára híyar agottú lotá dec tuaidde, aijjó dec tuaile no fai. Añárar komzuri ki? Añárar komzuri ki? Añárattu decóllai ham goré de maadda yían añzika zagói. Dec thua de yían dilottú neelika zagói. Keéngoillé añára dec thuaiyúm de? Yían añárar honó netaye, netattú elóm yían nái kiá? Honó uggúa netattú maincóre decór uzu mail gorí firai dibolla híyan nái kiya? Foriyar decótti kuthal há gorí felo en hoóde ottór mazé aró bec gorí somotti gañre. Foriyar decótti solo zaigói, nizor decót talac gorí goi, dec hoçé saigói. En hoóde cis yían fuaindóre uddá nofúna. Biyade fuaindóre foijjonto nofúna. Honó mosibotot foillé añára doóinor bóli, baade Cílhalir bóli, doóinor bóli, uttoror bóli, folanar bóli hoódde fúinni, añára ere, billa tamani insana hoóde eçé aiccí de hoóde añára. Iín kiccú nosiní hoóde baf tará aiccíl de. Tor baf hondila, tui hondila. Tor bafe tore dec dahái di no za, dec loi di no za, dec banai di no za. Bole hoódde tui begairot. Añárar neta ókkolottu hon cissán nái, ziyánor zoriya añára híkka zai no fari, dec tuwai no fai. Decór nokcá demagottú sóuc fikir neli zagói, aijja añáráre Bangali en hoór. Mogé yó hoór, Bormá yó hoór. Hoónor baade yó añára zaiyóre, bi hodún buddí ola, añárattú hodún beci buzoinna. Zefot mazé dui sair fañssúa holom loi gúredde. Ene, íte hoódde Mogor loi mili táa foribó. Íte ki hoódde Mogor loi mili táa foribó. Allah billah. Allaye zane tottú Mogor loi mili táa foribó de, kaferor loi mili táa foribó en hoiyóddiya, tottú iman asé né nái? Mogor mui zanon de héddur loiyóre tor iman tottú nái. Mui zanon de héddur loi iman, oinno maincé zane de yíanor hotá hoi no farir, tottú nái. Tor koumoré maijjé, háitte, decóttu nelai diyé, zulum goijjé, mura mura rep goijjé, zedún horkot asé hín gorónor baade yó, hítarar loiyóre mila foribó en hoódde, mili táa foribó en hoódde, hétallai mui elóm ziyán zanom, híyan loiyóre homóde tottú iman nái. Allaye hoi fare asé né nái Mogor? Mui zettót zanom, Allah de becók zanoinna. Mui zanon de yían loi. Kiyá? Allah hoódde Kuranor mazé, tuáñra mui Allah baade honikiyótti modot no maiggó, honikiyór loi sáñt diyóre no soilló, asbab uddá no ainno. Allah baade. Zaga híyanor mazé tuáñra zodi Mogor loi miliyóre sola foribó, Bormar loi miliyóre sola foribó en hoódde, hítara tuáñrare ki hoór yían hoi faro né? Bangali ókkol, Bangali ókkol, Bangali ókkol. Tuáñrare hoódde. Tuáñra hítarar loiyóre muúntu edde fisóttu milibólla boi roiyó de. Tuáñrare ki hoór? Mog zedún bagi ókkol asé, ítara yó Mog zedún de asé Mogor leadership de hítara yó, Mogor am public asé de hítara yó. Ki hoódde? Bangali ókkol, Bangali ókkol, Bangali ókkol. Ar tuáñra hoóte sódde ki, tarár loi miliyóre sola foribó. Étalla hoóidde ki, tuáñrattú hon cissán nái de. Leadership de hítarattú hon cissán homi de. Publicore, decóittare de asé, azadir uzu háwa dilai no farer. Hon cissán nái de, azadir uzu háwa dilai no farer. Yián honnán cis? Azadir jozbat kiyá maincóre tuli di no zaner. Elóm yián ítarattú de asé decóittaye no kiyá far. Decóittaye elóm yián no kiyá far. Honókiye zodi azadir uzu suk diyóre, honókiye híkka zodi muk di suk di goródde óileyo, híntu manúic alga gorí felaibólla, uitoró alga óibolla, kuffaror dolot mazé bótti óibolla. Kiyá? imandari ham goró, tuáñrar baforé maijjé, maaré maijjé, Rohingyar báiyoré maijjé, bóinoré maijjé, rep hodin fottí zonoré dhoilla, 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 dhoilla gorí genocide gorí aiccé. 70-80 bosór fán añáráre saf hótom gorí félaiye. Saf hoódde kessú no raké añáráre. Hone? Lombor 1 Mog. Lombor 1 hon? Mog. Foila lomboror mazé Mog. Dusára lomboror mazé Borma de. Dui lombor. Tóile foila lombor, tesára lomboror mazé oinno oinno koum asé de hín. Kiyá? Foila lomboror mazé Mog añáráre átiyó maijjé, dara diyó maijjé, do diyó maijjé, kanuniyó maijjé, bekanuniyó maijjé, bekkúne maijjé de bóille ki? Mog. Dusára lomboror mazé Borma, hítara kanun nan aníyore Mogoré diyé. Ítara yián duniyan estemal goijjé. Tesára lomboror mazé decór bútore guñça zedún koum asé, iín kiyé de asé añárálla buli no mate. Hone kiyé? Añárálla buli no mate. Hétalla. Aijjó ken duniyair mazé zom bañdí kiyé no óiye. Bekkín moribó, bekkín moribó, moribó de moribó, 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 moribó. Toi hétalla moot no aite mootor toiyari goró na. Tuáñrattú ziyán muúntu ham aiccé, decór azadi. Zodi se añára 70 bosór fán duk faidde, duniyai thíyaye zane. 100 bosór fán duk faidde, añára tottí 300 bosór fán azadi giyói de, ín duniyai thíyaye zane. Zanonor baade yó añárar manúic de asé, uggúa fori uçé, uggúa elomola uçé, híba oinno koumoré morot foile, oinno koumor maiyafua biya gorí, añárar DG sábor dóil, hé koum boni giyói, fuain suain, maar uzu zagóba beci issá. Zedún femilir mazé beça beçi óiye, fuain suain 95% maar ikká ói zagói. Tóile morotfua zibáye ma oinno koum biya goijjé, ikká giyói. Zodi maiyafua elomdar uiththé, koumor bútottú uggúa maiyafua elomdar uiththé, dhaktor óiye, injiniyar óiye, nas óiye, mastor óiye, noóile honó ekkán héndilla bála femilir, kualiti ola femili óiye, hítara saádde oinno uggúa femilit, oinno koumor femilir mazé nizor zerfua biya dibo bolla. Añárar koumor bútore ar no fade. Kucíc goríyore aró eéñte kualifai femili, héçe uore aró dui ek kelas fonná foré, aró ekká lebel cúndor goijjé, te zerfua loiyé oinno koumor uggúa femili membororé zaiyóre oinno koumoré, nizor zati no, oinno zatir diyóre nize fazi boiriyé. Nize eçé tal der. Hóde eçé decólla engor, tengor, engor, tor zerfua hoçé oinno koume tor koumor azadilla buliyóre tor ziyóre aitó dibo né? Oinno koume tor koumor azadilla buli tor zerfuare fonná foraiyé de Rohingyar hái. Ken? Rohingyar hár kessú loiyóre, Rohingyar lebas loi, Rohingyar hotá loi, Rohingyar fiçe uore soliyóre, Rohingyar loiyóre danda goríyóre, Rohingyar farat tákiyóre tor ziyóre fonná foraiyé de. Elóm ín foraiyóre tui de oinno koumoré zerfua diyós goi. Kintu aiyóre tor koumor azadi tíai faribó né? Tíaito dibo né? No dibo. Morot foiliyó ká, hékkuare oinno koumor maiyafua biya goijjé de, no fare, óite fare zat farai giyói hékkuare, zat íba zaibo golla. Hindu biya goijjé de Hindu, kaferor zatot zaibo golla, héddur foijjonto kucícot. Héndilla normir halotor mazé banai felaiyé ítare. To keéngoríyoré kamiyaf óibo koum, kamiyaf óde híba de oinno koumor eçé fara zaibo. Uggúa elomala uçé de, íntula de dhak maribó de. Cahe koum bekkín zodi honó dukkót fore de óile, te dáiyoré ítar ór decót zaigói faribá. Aguppa ge. Eé? Tóile hétalla hoóidde ki, honcissán homi de, Ruáingattí azadir mazé, Ruáingattí azadir uzu mal óite neta ókkolótti hon elóm man nái de. Hon elóm man nái de, ze netattú elóm nái, hé netaye koumoré hotá hoiyóre manaiyóre rakí no fari, yáttu elóm nái diya. Hé koumor lidarottú elóm nái de. Lidarcip nái de. Koume hétalla hotá no mane de. To hon elóm man nái de, tuáñra tuaisó, ziyánor zoriya, yían tuaiyóre yíanot foóñsi goi faribá. Opcen hoçé yían tuaisó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sefti edde sikuritir hotá hoiyum hoiyí de eçé, bekuritir hotá hoi fela foijjé. Arbar hoiyum dusra next page or mazé.